Аналагъа багъышлап язгъан назмуму охума сюемен, иншааллагь. Аявлу дин къардашларым, тилеймен, аналаны биз къадирин билейик. Кёп уллу яхшылыкъдыр бу аналар, тобукъланып аякъларын оьбейик. Сююв булан къарайыкълар бетине, къыйын гёрмей айтгъанын да этейик. Тынглайыкълар гьар айтагъан сёзюне, рази этип бу дюньядан гетейик. Биз гиччиде нелер этип къойсакъ да, бизге гёре болмагъан чы аналар. Бек абурлап аналаны сыйлайыкъ, уьюбюзде чыракъ йимик яналар. Гьар заманда сабур бола юрегим, ону йылы къолларындан оьпгенде. Гьар гюн туруп ону бетине къарап, анам магъа рази экенин билгенде. Бизин ислам динибизни ичинде аналагъа абур эт деп гёрсете. Аналагъа тынгламагъан авлетлер оьмюрюнде, яшавунда терс гете. Аллагь рази болгъанны сюе бусакъ, арив кюйде аналагъа къарайыкъ. Бир де ялкъмай, эринмейли, къардашлар, даим айтгъанын да этип турайыкъ. Устазыбыз Мугьаммат Мухтар абим кёп ерлерде эсгереди ананы. Айтгъан сайын гёзьяш тёгюп къояды, сююгюз деп буюрады оланы. Артын тутуп болмасакъ да абимни, айтгъан кюйде этме сама къарайыкъ. Устазыбыз уьйретип гетген кюйде аналагъа биз яхшылыкъ ёрайыкъ. Эки де къолларыбызны гётерип, Аллагь, бизге рагьму эт деп тилейбиз. Тапгъан ана бизге рази болмаса, бизин ишлер не болажакъ, билмейбиз. Бу дюньяда сююнчюбюз анадыр, бизге лап да ювукъ зат да анадыр. Аналар рази болмагъан авлетлер о дюньяда кёп азапда къаладыр. Геч болгъунча ойлашайыкъ, къардашлар, йыллар, айлар, гюнлер гетип барадыр. Бу дюньяны бар да ниъматларындан, бары затдан артыкъ бизге анадыр. Сююнемен гьар гюн сайын айтагъан «Аллагь рази болсун» деген сёзюне. Шолай айтма Аллагьым насип этген мен улангъа бугюнлерде оьзюме.